بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Woro dersunga ilmul mawaris, nu'in al bahisin, o ga derin kara be 26. O ɲi awulu ɲa kamma, masailanu benu awulu nga roni di, do xibaru benu jongi jonginten ga, o da kumponu koyimi. O hayi wo de su 35 ɲi. Nangemu Muharramun xason 21. 1444 sinandi n xasu hana, faren gille Makka sallallahu alayhi wa sallam na li Medina. Nangemu miladin cine 2018, xasu 10ndi n kota hana. Wa murna Allah subhanahu wa ta'ala maxa ganna tawfiqi ɲoŋodan. O hay tamarini ɲayi keta. No hay o gede awulu mpoye be xara, gella gana ɲi o haqilen ga day, walla o haqilen ga nti day. Yo, o ko a dersu ŋutu yere, yo xa terinkandanun xa be su ga da Allah wa ando xayana noxondi, anna ho wara duwa, anni hay. Aha, on daga, o da saro bita, awa hoyen joppa, dersun joppa. O di madarasanu, o di raqqe ŋuɲi, do lojurunu yogonu sababu da. Parce que xaranŋundi dingira ɲani, wajundi dingira he. Yogo wa hajunu loyenŋa do ho yogo sababunda, xa laqqunte o di laqqu ŋuɲi. O ga hube murunu axinun cumaxata, be su ga da nandu cross. Kelle hari sere be gana nga mulla nan digamu, donke battenŋa, maxa digamu kattinŋa ti sittinu ku kamma. Gelle xibare be ga ɲa, a gantando, a ganti sittin xibare kamma ni ɲimme pirwe muru, an nan digamu kattinŋa. Parce que yogonu wanunŋa, i ma famu, sittinu ku, i wa digamunu sittinu ku kamma, na ɲi i hamulla nan digamu dinke ay. Bon, a gani mpirwen cross. Bon, xibare be ga ɲa, a jonginten ga ti madarasa ke xibaru ɲa yi, walla tirindinde a gani kembe ge Allah wa an suwalu londini, anna tirinden deberi, o gana ŋorona ketan jabini. Yo, ke an wono haqilen toxe da do xadi, wona telefonun korosi lomununŋa. Maxa ɲa i ga sangana ti telefonunŋa, i ga horondini, na ɲi anke ɲime ga ma wuta xanne maxa. A honda. الساعة الآن 9. Ay, a so a terinkene do me daga. Honda. تمارين. A ti hay gongonde ɲa yi key. بين العائلة وغيرها. A ti bangandindi masailanu benu harni konanda banin bane kedi, hubenu ga awulu nga rono hubenu di, ado awulu ganti rono hubenu di, anna ken ko ke, xeyintallemma do ke xeyintallemma, awulu nga rono kedi, awulu nta rono kedi. Ken dangi halle, anna meni tana debere xadi, aha. ومقدار كل من المسائل الآتية. Ado laɲara su gelli masailanu benu garini, awa hube gede, awa sa awulu ɲa ga ɲana ti ɲaŋale halabe anna ken koni. Aha. زوج. Masaila hana sere yan kara a di kina toxo. وشقيقتان. Ado sere kara a di kina, sere bane ke ani, a di kina toxo ado sexixe yaxaru hille. وأم. A di sarema. Bo ku kundu indan tirindi ku masailanŋa, awa ke asilu masaila ɲana kan moxo. Walla ma awulu wa rone di, walla awulu nta rone di. Wona an tirindi, awa, an kembe dersunŋa, an ga kono do, awa, o battenŋa. Yalla ke masaila kundu awulu wa rone di, walla awulu nta rone di. Awulu ŋa rone. Awulu ŋa rone di. Aha, awulu lone di ti menu me. Awulu ŋa rone ti bane. Baane. Na ɲa ɲeru. Na giri aslu masala na ɲa tumu. A na ri legeri ɲeru. Naam, sa. Parce que kiine wa ni su murunu. شقيقتان. I ŋa sulusani. أم. Aha. I ŋa sulusuni. Wala, a wulu ŋa rone di xa a ɲeru he. Ɲeru he. Hay sire. زوج النصف. Aha. Masala aslu ɲaana meni me? زوج النصف ni siko. Ay, a hay hana. Masala lesili ɲaana meni me? Lo mara halati ta'silin. Masala lesili ɲaana tumu. Aha. Parce que nisfu ndo sulus. Nisfu ndo sulus ɲandi me. Yo, nisfu ndo sulus ŋa me, ke ɲaana tabayinu. Iyo. ضرب الكل في الكل. Aha. Ke ŋa ɲaana sita. Iyo bo. Bon, sita ro sita. Ke ŋa ɲaana tamasul. Tamasul. Bon, نكتفي بأحدهما. Wala sita ɲa su masala. Wala masala ɲa tumu. Iyo. Saxe, kiine wa siko muru. Iyo. Sere yaxarun pilli wa naxato muru. Ke ɲa menu me? Siko ro naxato. A ɲa ɲeru. A ɲa ɲeru. Saxe ya baane murunu. Segu. Segu. A wulu ŋa rone di ti i meni haqe. Sulus. Ha? Sulus. Si sulusun pakke, parce que hillo a haqe hine sasa. Iyo. Bon, ke ni masala hana ŋa, masala lesili ni tumu, a wa legerini segu. Aha, o nda hillandi. زوج. Yaxare an kara a di kiina toxo. وشقيقة. A di i yaxe yaxarin cexigen toxo. وجدة. A di mama yaxaren xa toxo. Musa, a wulu ŋa rono ke di walla a wulu nti rone di? A wulu ŋa rone di. A rone ti menu me? Baane. Baane. Sa. A di sudusu ɲa ko me. Parce que kiine wa siko murunu, sexe yaxare ŋa siko murunu. Saxe ya? Jadda. Jadda. Ken tumu murunu. Ke ŋa tumu murunu. Tumundi. Ke ŋa tumundi murunu. Aslu masala ni tumu ay me a legerini ɲeru. A ga na ɲi saxe a ga nera ɲaana menu me sasa. Ɲaana segu. Naam, a ɲaana segu ay. Ke ya koyini nanti mame ra nti saxe place ŋutu dingiranta. Ma ke ya. Ke, an ga ɲini dingiranu yogonu wo di. I ga ti kati ya sikki kati place ŋa noxu su. An ga ɲini dingiranu ku ŋa da wa kontene di. I ga na ti kati ken kuti haba ita, kuti ma ita. Naam. Kura hamunu, an ga na ŋori, walla hunu lemu, i ga ti hunu lemu na ɲa mbana. Kan ga na hay haranda i dingira bucine. Ha, i wa bakka me wori. Ara ɲaana ho torun, torun, an kara yogo na ɲenge dina hoy, walla na xoro dina hoy. A ga ɲa moxo su di. Soron lanti ɲarono hinu 10 di, abada. Bon, ke bire, saxe hayere kundu, a ra nti, awa, mame ra nti saxe place ŋutu. Xarayi masailan, ke, al akdariya masailan. Est-ce que saxe ra wa, mame ra saxe place ŋutu? Hoye, xarawoyini masala. A ra nta wutu. Aha, o nda. O na ri masala sikkandi ŋa. أختان لأب. Sere an kara di sexe yaxaru hilli, labbi yaxaru hilli toxo. وأختان لأم. A do أختان لأم. A di kun toxo. Bon, ke kundu, yalla a wulu wa rone di, walla a wulu nta rone di, balaje wontan ken tampindini keri, parce que amma, walla ŋa du hayne di. Amma hoy do batten ŋa nan kiɲe kan. Baya, Allah ho kone di. Sere kara di ya, yaxarun pilli toxo a di ya habey, awa, a do saxe. Asul masala ɲaana menu me? Sita. Asul masala ɲaana sita. Aha. Asul masala ŋa ɲaana sita. Sexe yaxarun ni menu me murunu? Sulusani, naam. Sulusani ɲa murunu, tumu sulusani ni menu me naxato. Tumu sulusani naxato, i di ke ŋutu, saxe ni menu murunu? Saxe, huremma. Aha, ukhtani li ummi, ukhtani li ummi. I ni menu me murunu. I ku ŋa sulus, naam. I wa sulusu murunu. I ku ŋa sulusu murunu, bo sulusu ke keta, tumu sulusu ni menu me. Hillo. Ha? Tumu sulusu ni hillo ay. Ke masala toxo, a awlu wana wala anti awlu ɲaana. Anti awlu. Awlu nti ɲaana ke, ke toxo ni adila. A geme ya net. Ha? A geme, parce que sexe ukhtani li abi wulu be sulusani, i ku ŋa sulusani murunu. Bambaran xanne ŋa ɲaani tampini de. Mais ke masala ni sikko ay. Ha? Sikko ay. Aslu ni sikko ay. Sulusani no. Yo, a legerni tumu ay. Ha? A legerni tumu ay, inkisar la noxondi. Ha? A legerni tumu ay. A ga legerni tumu ay keta, saxe, ukhtani li abi ya sulusani ŋutu, naxato. Wa ukhtani li ummi xa sulusu murunu hillo. Donc, asil masala ɲaana menu me tumu. Sikko. A na daga saha tumu. Bo ke be, ke masala kundu, awlu nta rono de, parce que meni sababu ni. Asilu be ga ni sikko, awlu nti ɲaana di. Ma ke ɲa. Fellangun ba noxondi menu me. Hillo. Aha. Awlu nta rono ke di. Aha, o n daga. Zawjun. Wa alaikum salam. Sere an kara, a di kina toxo xadi. Masala naxatandi. Wa ukhtani li abin. A do axil labbi yaxaru hilli. Wurendi ga saxe inta habe. Witini kudanŋa meni. Allati. Ikhwatun allati. Ha, an do hubenu ga habe, a ga nti saxe. Aha, wa ukhtani li ummi. A do ukhtani li ummi kuni kanŋa. Akhyaf. Akhyaf. Ikhwatul akhyaf. An do hubenu ga awa saxe, a ga nti habe, wa ummun. Wa ummun. A do huremma. Sere be ga na karari ku toxo. A di sarankaltenu menu me toxo. Sikko. A di kina toxo, a di axi yaxarun pilli toxo, a di a habe inti saxe, a di axi lumminu awa hilli toxo, a do saxe sarankaltenu naxati. Mana fellangumu naxati. O sasa, ke masala kundu yelle awlu a rono walla nta awlu nta rono di, baharna, turna ɲa. Awlu ŋa rono. Awlu ŋa rono di, ti menu me. Ti naxati. Naxato, sebe a na ɲa menu me, tammu. Ke ni muntaha awlu sitta. Bo o na masala n pay kita, gella ga na ɲi. Asil masala ni menu me? Tummu. Tummu. Meni sababu da? Parce que nisfu ndo sudus ŋa me ɲeri. Nisfu ndo sudus. Nisfu ni kine xalle, sudus ni ko xalle, saxe. Bo ukhtani li abin xa? I kuni sulusu ɲa. Sulusu. Sulusan. I kuni sulusani ɲa. Ukhtani um. Kuni sulus. Bo ke ɲa tamasul. Tamasilu sikko do sikko, a ɲa tamasul, naam. Bo na sikko bane wutu. O na sikko bane wutu, aha. Kine ken xalle ŋa baka hillo. Kine xalle ŋa baka hillo di. O na ken no sikko ke. Aha. A na ɲa tabayi. A na ɲa tabayi no, ha. O ni ke tume tumu. A na ɲa tumu. Bo ke bire. Aha. Al-iktifa. Al-iktifa. A na ɲa tumu. Yo bo. Bo o na saxen tumu bay. Aha. A xalle ŋa baka tumu, o na ke ŋutu. O na ke tumu, tumu do tumu. Tumu, tamasul. Tamasilu. Iktifa bi ahadihim. Bi ahadihim. O di masala le silinya tumu. Kine di tumu nisfu muru sikko. Sege yaxarun di tumu sulusani muru naxato. A ɲa menu me? Ɲeru. Ɲeru. Ukhtani li ummi, i di tumu sulusu muru hillo. A ɲa menu ya? Kobu. Kobu. Saxe di menu muru bane, a ɲa tammu. Keni tumu awulun xenpa ɲa, a nta awulu ɲaana nan dangi tammu di. O tumu di awulu ɲa ti i sulusani me. Naam, o n dangi. Zawjatun. Aha, masala karagandi, sere an kara di yaqqen toxo. Wa ummun. A di saxaman toxo. Wa ukhtani li abi. A do ukhtani li abi. Bo yere kunda an ga na haye. Bo yogo ra, yogo a trompe ne ken tirindu ŋa kiɲono waxati no. I ga na ti sasa, awa zawjatu wa ummu. Yogo xo na xo sa simma, hure ke a di i yaqqen ɲa toxo, a di i yaqqen ma. Ha? Sere kalle yaxaren nta ri nan xeyendi. Ma kalle yaxaren ŋa xeyene. Gila na ɲa. Ha? An kalle hare. Seren kalle haren tan kene. Ha? An tan kalle haren kene. An te nen tan kene, an tan te nen kene. Me dingira no wa me kene. Parce que ni me kene kam moxo. An ken kara, i baran xeyen taxandini. I da xeye lelemu na lelemu, an da ɲaxen toxo. I dan xeyen taxandini, taxundi, i bara taxandini, ma ɲaxe ke ga kalla. A di ma toxo. An na bure ke ga na i taxandi kota ba, an kalle yaxare ke a ro nan xeyendi. A ro no ti meniya, a renme ke taxe ke be ga an xeyendi. A wa ro no ti kenŋa. Ma tu maxa di faamu. Ke yani sere an ga jaxa serin katta moxo siri, ke lelemunde. Fa lelemunde ntu Soninkan xannen di. Na lelemunde, na denge doke, na denge doke, na tardendi, a gan xawa ɲaana waxati be. Ha? An giri ke ŋori no xusu nan bara yugo an no. To ɲoŋunde ɲa. An ga ŋalla len yaxarun po gebe gebe, walla yaxarun tugunun po gebe, parce que kine ga na karabane ta, masala, yaxarun tugunun ŋa ma yoxu kita kandi, xa ma kari yoxundi, telle yaxi noxu tana noyi. Yaxarin pano ku an toxo ku andi kundo lemmu na, len xoro na taxu keta, wa xey nabure ɲigana, len yaxaru benu ga yaxi kanundi, bo kunŋa hanga hanga na doxonŋa, kuna soxo xey naburendi. A kiten xote ɲaana alqiyaman kota arno kisi. Aha. Bon, ke kundu keta, na ke jaba xadanŋa, ma a ga continue ne ya. A di yaqen toxo, a di ma toxo. Do uxtani la abi. Uxtani la abi, kunŋa sulsani murunu. Yaqen menu me murunu, wurbo li adami faril waris. Saxe wa sudusu murunu, li wujudi jamil ikhwa. Masailan ba, alegeni menu me 12. Ha? 12, asul masaila. Voilà. Asul masaila n 12. Parce que meni sababu ni naxato do awa sikko haxa gongondi me. Ha? La. Naxato do sikko. Naxato do sikko. Naxato do sikko. Naxato do sikko. Parce que a na linŋo da wara wa munumuna su. O n ke ti naxato do sikko, yaqe ni sum baka minna de. Yaqe wurubon baka minna naxato. Uxtani labi i ga, i sulusun baka mi, i sulusanin baka minna. Sikko. Amma ɲa naxato do sikko, an ga ni hayme, a ɲa tabani, darabul kulli fil kulli. Naam, bo a ga gidi kebe ko, o na yille kati ken xayi, a ga ga na ti naxato do tumu. Bon, tawafuqu bi nisfi, awa, so an bana. Naam. Ha, o na me kuta kuta kamma, a sire ɲan moxo siri. Ha, bo keni na killun pilli koy, a ga na lingi sere be da, an ga na i rono ke marhala ti ta'asilindi, an na daga marhala ŋutu, an na ti naxato do sikko. An na ŋo sello a wasa, an na ti tabayina, an na derebun debere a ɲeme. A ga na linga nda an na munu munu, an na kille ŋutu, an na ti tumu do sikko. Ha? Tadaxulu. An na ŋo sello tumu de. Ba na ile tini tumu do naxato. Tawafuqu bi nisfi. Darbu wufqa ahadihima fi kamil al akhara. Bon, marhala nun noxonde, Alla masayila yogo ɲaana, marhala nun gobo ɲaani. Mais Alla wa baane koyini, o se laga ɲaana ti ken ŋa, xa ŋa na keti su koyini, waxati nun moxo ŋa he, an ni su koyi, ken ŋa xara terinkandaana na hana moxo siri, bayiri yogo wodi a na killi baane a tu, a ga bo kendi baane ta a wa tampini. Xa ŋa na keti su koyini xa siren. Aha, o n daga. Zawjatun. Sere an kara xa di masayila tumundi a di yaqqen toxo. Wa ummun. A di ma. Wa shaqiqatun. Masayila kide o de suge ternganden ta linge gonda de. Parce que gonu ko kallen digamen ke. Nta lingi da few. Nta lingi da. Anta kalle ke nta lingo sudawo. Wajibi ɲani. Wajibi ɲani, a yella Alla ga na hakili sire kino, wono moxon curonda kane. A go moxo suronte ɲini. A di ma toxo a di yaqqe wa ukhtani li abi. A do hakila biya xaru hille. Wa ukhtani li ummi. Ha, a do. Zawjatun wa ummun wa shaqiqatun. Nge dangi baane ŋa. Dangiya. Sere an ga ra a di yaqqen toxo. جيران. زوجة. N ga ra sikkandi ɲa. A di yaqqen di ma toxo. A do sexe yaxarin baane. Aha, Lami. زوجة ken ŋa rubu ŋutu. Aha. أم na ken ŋa sulusu ŋutu. شقيقة a nisfu ŋutu. A nisfu ŋutu. Masala le siri ɲaana menu me. 12. 12. Hay siri. Naam. Ke ɲa nde. 12. 12. Parce que rubu ndo sulusu ni me. Sulusu ni ko xalle. Saxe. Saxe, limaza? لعدم فرع الوارث. نعم. وعدم جمع الإخوة. Masala an selim fa ɲaana 12 ay. Bon, 12, a rubu ni menu me sikko. Sikko. An di ken kini yaqqe. A sudusun xa, a sulusun xa. A sulusun naxato. Naxato an di kini saxe, naxato do sikko ɲa menu me. Ɲeru. Ha? Naxato do sikko ɲeru. Aha, an di menu me kini a sexe ken ŋa. Shaqiqa xalle nisfu. Nisfu tumu. Tumu. Tumu do Ɲeru. A ɲa menu me. 16. 16, awlu ɲa. Kati 16. 16, a di i sudusun taxanden ko hude. Naam. Aha, wondan. Mon kan pere. Tamarin ɲa ni ke yo. Wonda ga wona ke ka hay. زوج. Sere kara a di kiina toxo. وأم. A di ma. وأختان لأب. A do, an ga wa jawji ni. A di kiina toxo, a di ma. أختان لأب. أختان لأب. A do a labi yaxaru soro hilli. Asil masala ɲaana menu me. Tumu. Parce que jawju ŋa ni sumu. أختان لأب ŋa sulusani muru. Saxe wa? Aha, o ni taxandini menu men toxo wala a kontono. Kiine ga ni ni su ŋutu sikko. Sikko. أختان لأب ndi sulusani ŋutu. Naxato. Naxato do sikko ɲeru. Saxe di sudusun muru. Segu. Ha? Bon, ke bire, haxa de awlu ɲa gille. Ha? Tumu kati segu. Kati segu. Tumu kati segu. O ke masala kundu, genne tenga, i ga ndi jawja ke toxi place ŋa. Parce que an ga na ke ɲa jawju ŋa, a do masala hana ke su ha telle, me ɲa le hala bane. Xa a ga na yele moxo sa sireni. Masala hana ken menu me. Yaqqe, kiine. A do sexe yaxaru hilli, do saxe. Bo yere xa haxa ɲa, kiine xadi, a do awa saxe, do أختان لأب, أختان لأب, a do شقيقتان, usani me kiti bane. Xa a ga ɲa moxo sa sireni. O ra ya zawjatu ŋa. A ya zawjatu ŋa. O do zawjan ba hoy rubu na wuti. Masala nta ga ɲaana, tumu a ɲaana 12. A ɲaana 12. A ga na ɲi, bo ku hoy menu kundu. A ga na ɲi, awa, i ga ndi jedwali ndebere a na taxandi. A ga na i ga ndi taxandi. I ga ndi masala ɲa tumu a. A ga yi, haxa di saha, awa, zawja ɲa yere kundu. Wona bara, wona girindi. Bo xa ke, wase killen ŋa santenni, i be ga na kiti yaqqe ayi, ba na ra masala ɲa 12. I be ga na kiti kiine ayi xa, bo an na ɲa tumu, ku benu ga di buruka, i ma basi deberi. Ala kulli halu, i ma basi deberi. Aha. شقيقتان. Sere kara di sexe yaxaru hilli toxo. وأم. A do saxe. وأختان لأم. Aha, a do axi lumminu hilli. A di kuwa toxo. Ba Haruna. Aha. Baya. Turu ɲaɲe. Aha. شقيقتان. ثلثان. ثلثان. أم. Aha. سدس. سدس. وأخوان لأم. أختان، ثلث. نعم. O kuwani. O sasa, meni ɲa yere kundu, naxato murana ŋa yere. Hillo murana ŋa yere, bane murana ŋa yere. A sa ila mpa ɲaana tumu ay. Sere yaxarun billa sulsanu murunu, naxato, saxe ya sudusu murunu bane, ken ko a ɲa karago, kuwa hillo murunu. A ɲa menu me, ɲeru. Bo ke bire, awlun paxa ɲa, nan daga giri bane, tumu a kati ɲeru, a de awlu ɲa ti sudusun paxe, bo ke masala xilli ayila. Ha? Ke wa xilli ayila. Aha. زوجة. Sere karaga da di i yaqen toxo. وأم. A di i ma. وأختان لأب. A do awa, axilla binu soro hilli. وأختان لأم. A do ukhtani li ummi. Ba gore, ba harna wa? Zawja. Aha. Ken ŋa rubu ŋutu. Yaqa rubu ŋutu, naxatandi, aha. Ummu. Aha. Ken ŋa sudusu ŋutu. Saga tumundi murunu. Ukhtani lab. Kun ŋa sulusani ŋutu. Aha. Ukhtani lum, kun ŋa sulusu ŋutu. Naam. O yere kundu, ulama al faraid i ga hube kono da yere ku misalu su di dagana. Ti hadamaren me ŋa na kara, an pa na bure ke be toxo, an ke nta lomon parna ŋa go tamballe mo moxo ɲa. Ke ni hoyo go ay kawa fiɲani. A loxo sere nga tini nke ma kara walla n pa ba kara, a hinnen cababunda, har xalisinu ku be na gari toxo nte xi mulla da hinnen cababunda, a loxo de. Sere be ya ken kon, a loxo. Sere ŋun ba kitini meniya. Allah faren da ko sallallahu alayhi wa sallam. A ti hadamaren me ŋa na kara, hinu sikki ya na ŋalla killen di. An gollu, a da an coro, do an nabure. Bo, bane ke an toxo da ŋa xaburandi, a ga ɲaana an xidi hata lemma ŋa ho sire nda ho bure, a ra na o xalle ɲa ho sire. Ken ŋa ni gollu. An mare mun xa na sage. Ku benu ga tella ŋa ra xaburo ŋa, i ga ra n bulu bane, i ga na yille yogonu nta hari kiɲene kanŋa. Kun kontine i na dagi manga sanu ŋuɲi saxanundi. I ni ra xallo masala nu tana di kuma sena mungaŋa. Naburu na sage, naburu ku sagene kati koy. Nti sagene kati sere de, fo ko na ken pamu, sagene kati Allah yimme ay. Parce que nabure ke na Allah xalla gede xali hanke ŋa, an beli, an ŋelin taxu ke da, an ga kara, nabure ke ha sagene kati Allah yimme ay. Ke ɲa ni Allah yimme ga bisi xeyen taxandinden. A ga ma toxo sere maxa. Digame ke wure ni ke ya. Bo xenta lomo ko harini a ko tamba lomo. Yaqe wari na na ti hure ke be hay kundu. I ke tambo ŋo i ta naburen ta ŋodo naxatandi. Godo naxati ga maxa ɲa honi bane. Komo naxati ga maxa 100 bane ɲa honi. Wujunu naxati ga maxa ɲa honi wujunu bane. Saxe na re a na ti hure ke nke tambo ŋo i ti a naburen taxandi tumundi. Godo tummi ga maxa ɲa honi bane, godo awa wujunu tummi ga maxa ɲa honi wujuni bane. Sexe yaxarun pilli na ri, i na ti ke hure kundu, a naburen taxandi sikkon pilli. Wujunu sikki ga maxa o ku a honi wujunun pilli. Wujunu tummi ga maxa o ku a honi wujunun naxatiya. I ku ŋa naburen culusani murunu. Ukhtani li ummi. Kun xa na ri, i na ti ke hure kundu godo sikki ga maxa a godo bane ke o ku a honi. Godo tummi ga maxa godon pilli no ku a ho. Wujunu tummi ga maxa wujunun pilli no ku a ho. Hay ɲaana kundu. Bo ke bire kusu geri nan gongondi ke ta naburen ŋa saxa. Allah na kan jaate kitana, kesu yaxe laga baka, kiya toxon pay ilmul faraid. Wa an ga nta lono bettu benu a ke ta, an ga katana ke taxandi, kiya toxon ni xeyen tuwaxu. Xate wuɲani, soro benu ga ɲaana, ku menu ga na me ɲi sasa. I na ti yaqe ni wurubo ɲa murunu. Xa di taxandi naxatoy hana, a xa na naxatandin kini yaqe. I na yille tini xa taxandi tumuwa, a xa na tumundin kini saxe. Xa di taxandi sikkoy, a xa na hillon kini sexe yaxarun pilleya, xa taxandi a wasa sikkoy, xa da xa na banen kini a xillo minunŋa. Kene xate xoore ay, sere su Allah ga nti xeyen taxandi ga nta ɲi kundu a ga he, an na duro xota, an na ɲilla xaranŋa, walla an na nta xembe gede. An na maxa du heleki. Parce que riwaya li nan bogu fare maxa sallallahu alaihi wasallam, nan ta ŋa na xeyen taxandi, A ga ma timme, walla a ga manke, an ga di soro yogo kumayi xallen ŋa, a ga n xawa kebe kita, a ga kumi xallen ŋa, tan sababu ɲa yi, alxiyaman kota an xa ga n xawa kebe kita arjanna noxon di, Alla wa an xa kumana an xallen ŋa. A kiɲe ke ŋa. Ti do toxo bane, ti kati yandi ke xeye taxandi. Walla gele hari gana xalisi buccunu kina, ani men na hanana. Bo ke masala hay kundu, ke ni masala ta aila. Aha. Woni ɲana meni me sas. 12. Aha. Ya robo mutu sikko. Sikko. Sagana sudusu mutu hillo. Hillo. Tani labi. Kuna sulusani mutu tumu. Tumu, tumu do awa, sikko ko me a ɲa menu me, a ɲa kobo. Kobo. Saxe hillon ka hay. 11. 11, o tani lo me di menu me muru. Naxato. Naxato, naxato ka ha ɲa menu me. 15. 15. Kebira na mari ke lo yero wa sikki yere. Tamarin ya terinkandano, bo, o hubenu ga xaranŋa do o battenŋa, i na hayi moxo siri, lalla, awa, Allah subhanahu wa ta'ala na bogu da moxo ɲuŋo danŋa, bi iznillah, Allah gana xumbene koyoyi, o na giri yere. Assalamu alaikum. Tumu. I na saxe taxe mugandi. Bon, ken taxandini moxo. A ko i gana sara tasu gari. I gana bane xalle mugandi, i la gurjina na ni la taxandini xarma. Sefe tini ya, bon, 100000. Xa taxandi saro naxatiya. Yogo. A naxatandi ni menu me. I na ti ke xadi ke, i na ti xadi ken kini kate hulane. 100000 xadi taxandi, awa, sikkoy. A sulusani ni menu me. I na ken kini, taxandini kundu ay. A gana ya kay taxande ngana yi kundu ay, sere a tampini xadi. Est-ce que ken taxandini me ya? Bon, tuwanu nga na wutu gelli sahibenu nga xatinu nga, i golli kun kamma ngana Seydina Ali nu di jatu menu debere xewunde, an gana yingi kun nga kota su, an ga kanna. An ga kanna, an ga tunu nanti, xeye lanti telle, jaten palle. A serti ɲogo ani, xeyen tuwaxu, a serti ɲogo ani jaten. O kanna ken tuwa. Xa ga ɲa nke nga becana kunduwa, duro xoto, an na an takken begedi, walla an na ɲilla xaranŋa, lalla Alla na fetu ɲoŋo danda. Jereginde hede xa na me ku hakkile. Parce que xeyen pinni hoyo go ayi, misibo xoro xore ɲani. Allah subhanahu wa ta'ala geti, "Inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Bon, ke kundu, amma ga ɲa sababu wa, a ke ɲimme ma i ga ti do, amma an ke ɲa ha ho yigandini, a do kebe ganta kaw. Yalla Allah gano kisi.